Shalom shalom, Shalom. turabaramukije amahoro y'Imana ashishikare kubana namwe. Amen. Tugiye gusangira amajambo y'Imana muri kano kanya. Reka dutangure dusoma amajambo ari mu cete ca mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cyaho ca 6 ku murongo wa 12. Niho hasomeka hati: wame ugwana intambara nziza yo kwizera, ucakire ubugingo budashira, ubwo wahamagariwe ukabwaturira ukwatura kwiza mu maso y'ivyabona byinshi. Reka tuganire kuri ano majambo twisunze kino kibazo. Ikibazo kivuga ngo mbega birashoboka yuko umuntu agira ubugingo budashira akiri mu mubiri? Twisunze ano majambo Pawulo yanditse avuga ngo wamugwana intambara nziza yo kwizera, ucakire ubugingo budashira, ubugumye ubwo wakiriye ukoresheje ukwatura kwiza. Twisunze ano majambo byumvikana yuko iyo umuntu amaze kwatura ca gihe twizera Kristo Yesu umwami n'umukiza, turafise ikintu duca duhabwa, naco si ikindi ni ubugingo budashira. Amen. Muce mwibuka yuko Yohana yavyanditse kandi mu gice ca 3 umurongo wa 16 yanditse avuga ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mw'isi ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, umwizera wese ntazopfe rubi ariko ahabwe ubugingo budashira. Amen, amen. Nivyo rero birakunda iyo twizigiye canke tukakira Yesu Kristo umwami n'umukiza mu bugingo bwacu, duca twakira ubugingo budashira tukiri mu mubiri nyene. Ariko kandi ubu bugingo budashira twakira biroroshe kubutakaza turi mu mubiri nyene. Bigenda gute? Tugiye kubandanya dusoma amajambo dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cyaho ca 11 ku murongo wa 12 niho hasomeka hati uhereye mu gihe ca Yohana umubatizi ugashitsa n'ubu barabandanira ubwami bwo mw'ijuru, ababubandana babunyakurana ubuhizi. Aya majambo aza kutwereka nivyo ijambo ry'Imana riratubwira yuko ibijanye n'ubwami bw'Imana uburonka muri wewe biciye mu kwatura. Iki gikorwa urashobora kuba waragikoze ariko siho ubuzima bwahereye. Niyo mpamvu Pawulo yari karandikira Timoteyo. Natwe kano kanya turakubwira ati urashobora kuba warizeye, urashobora kuba waravyatuye, mugabo nakanya kawe ko gushishikara kurwana intambara nziza. Aya majambo ari mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo niyo aca yongera kutubwira ngo kuva mu gihe ca Yohana barabandana, natwe dushishikare kubandana, tubandanira ubwami bwo mw'ijuru. Imana ibahezagire cyane.